Ambuye akudaliseni chifukwa cha kumvesera ndi chidwi kwambiri pa kufotokozera kumene ndinali kufotokozera mu uthenga mu mboni mukungokamba ngati kuyankha yankho imene anthu ena anafunsa za zopaka zozolazola kuti nchani pamaso pa dziko lapansi ndi kwa anthu amene amatchedwa anthu a Mulungu. Ndiye mu mboniwu ndimayesa kudzipatulirana kudzilekanitsa chifukwa tumumve ukondedwa. Sukulu ndilibe koma pali chizungu ichi chimene chimandigwira mtima kwambiri, chimati there is no salvation without separation. No salvation without separation. Ndibwereze. No salvation without separation. Kumbukirani kuti atabwera Yesu Kristo atumwi adalalikira uthenga wa chilekanitso kuti akunja adziwike, ana Mulungu adziwike. Kumbukirani buku la Deuteronomy likuti malo oyera akhala amodzi. Okondedwa, tentimve ichi. Pa chechi pamene timasongana ndi pamalo oyera, anthu oyera. Pamene pakuchitika chipembedzo cha Yehova ndi pamalo opatulika, malo amene Yehova amakhala kuti wapatula mwapaderadera kupatulira mpingo wa Mulungu. Mulungu wapatula malo, ifenso tampatulira Mulungu. Chimachitika ndi chani? Mumasonkhana anthu, mumakasonkhanira kudzina osatira chipembedzo koma kudzina la Yehova Mulungu wanu. Ndikuti ngati muli kupita ku chipembedzo mumakhala kuti niyo mukupita kukasonkhanira pa dzina la Yehova Mulungu wakumwamba. Osayiwala kunena kuti kachisi kale chinali chinthu chimene chinali chomangidwa ndi manja. Olosera mbuku la Yeremiya chapter 31 akuti taonani akudza masiku, akunena masiku ati ano, amene masiku aja munawerenga mawu a Mulungu m'magome a miyala, koma tsopano ikufika nthawi imene simuzawerenganso mawu a Mulungu m'gome la miyala, koma tsopano mawu awa adzakhala mu mtima mwanu. Now, mundimvese okondedwa. Mulungu m'buku la 2 akunena kuti ine ndine Yehova wakachisi kachisi, sindizolowereka mwa njira ina. Ndikalipeza vesi okondedwa pakuti ndili pa nseu ndikuliwerenga ndidzakutumizirani. Amati ine ndine Yehova wakachisi kachisi, kutanthauza kwake kuti Mulungu amakhala ndi kachisi, mukamuzolowera amapita pa kachisi ina. Tamuona Mulungu akutuluka mkachisi wa chipangano chakale, mmene Solomon anamanga kachisiyo 46 years. Adali pomwepo osagwetsedwa. Mulungu anatulukamo osakhalamo mpaka mu nyengo ya Malaki zaka 400 zimene zimachedwa kuti dark ages. Yehova sanapitenso kukachisi, koma alipo anthu amakalowa mu 400 years imeneyi. Miyambo ya chipembedzo imachitika mu 400 years imeneyi, koma madala anali ali pa holiday achikulire atayipidwa chifukwa kachisi anatadetsedwa, ataonongedwa. Kumbukirani mmene anali kubweranso pa kachisi wina wa m'chipangano chatsopano. Yesu anafuna kuti pasachitsanso adakapeza malonda
ziwanda zitamanga maziko kukachisi omangidwa ndi anthu. Mulungu anabwera kuzatimangira kachisi ku dziko lapansi umene ndi mpingo wa Yesu Khristu, umene samangidwa kachisiyo ndi manja a anthu, koma pamene okhulupirira malinga ndi kulongosola kwa buku la Efeso, okhulupirira amakhala miyala, ndipo akunena kuti okhulupirirawa ngati miyala ya mtengo wace imene ikumangidwa kachisi, okhulupirira ngati miyala yomangira kachisi, ndi akuti chimakula ndi chimayamba kukhala mokhalamo Mulungu. Na munthu ukakhulupirira ukusunga sabata ndi kukasonkhana pakachisi wa Mulungu, ndi kuti umayamba kukhala mwala umene Mulungu akumanga nawo kachisi. Osakhulupirira amene timabweretsa pakachisi atavala ndi kuzola zinthu zachikunjazi, si miyala ndi zidina za dothi zimene zimangosungunuka wamba. Nawo popeza awawa ndi malo oyera pamene pakutchedwa chalichi, pamene okhulupirira asonkhana, Paulo akuti chiphatikizo chake nchani pakati pa kachisi wa mafano ndi kachisi wa Mulungu. Ndiye tikubwera ndi anthu amene atenga zosonkhanitsa za mkazi wa dama, amene wasi kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa Satana, ndi abwera kuzatisonkhanira ku kachisi wathu. Tachita nawo chiyanjano chimene Paulo akuchilesa m'Baibulo, Mulungu akuchilesa, akufunsa kuti chiphatikizo chake nchani pakati pa kachisi wa mafano, kuti uyuyu ndi kachisi wa Satana chifukwa wasonkhanitsa za mkazi wa chiwerewere, malingana ndi Mika chapter number 1 kandi verse number 9 tinawerenga ichi. Ndiye kachisi uyuso ndi kachisi amene wasunga Yesu Khristu, walandira Yesu Khristu kuti Yesuyo mkati mwake akamuthandize kusunga malamulo a Mulungu. Chifukwa sitimasunga malamulo a Mulungu mthupi popanda Yesu, tifunika kukhala ndi Yesu kuti tisunge malamulo a Mulungu. Chifukwa Yesu Khristu ndiye mthandizi amene anabwera osati kuzawononga chilamulo, koma kuzatipasa mphamvu yoti tikwanise kusunga malamulo a Mulungu, chifukwa thupi la munthu silingakwanise kusunga malamulo a Mulungu. Nawo pamene tikutembenuka mtima kubwera pa kachisi, ifeyo timakhala kachisi chifukwa tapanga zoyenera Mulungu. Anzathu amakhala kachisi wa Satana chifukwa apanga zomuyenera Satana. Ndiye kuyanjana pamenepa number 1 ndi udindo wa inu sopano, chifukwa amene muli kachisi wa Mulungu mukapita ku Exodus chapter number 3, ndiye kuti iniyo ndinu chilangali cha moto chimene chikuyaka. Awanzathu avala ma Black Maria asonkhanitsa zosonkhanitsa za mkazi wa damawa, ndiye kuti amenewa ndi Mose amene akufuna kukhota kuchilangali chikuyakacho. Chipembedzo cha anthu kuchitika pa tsiku la Sabata, koma ali woyera mtima atatenga Yesu nawo athandiza kuti asunga malamulo, ndi chilangali chimene chikuyaka moto lero. Ndiye tili ndi Mose amene akufuna kukhota kuti akaone chimene chikuyaka. Tichite nawo bwanji? Bible kuti bwa Mose uvula kaye sapato, chifukwa malo akufuna kupondawo ndi opatulika. Ndiye ndi udindo wa ife kuvulisa zosonkhanitsa za mkazi wa dama zisalowe ku kachisi. Popeza tili mu zaka za democracy, mawu a Mulungu alibe democracy mbale wanga, ndipo sitingayerekezere. Timakhala tikudziwa kale kuti democracy ndi chipembedzo cha Satana. Ana a Mulungu ngati tikugonjera zimenezi, ndikuti ifenso tibe umulungu tikupanga associate ndi malamulo a dziko lapansi. Tavomereza malamulo a UN, Human Rights Charter, imene kuti aliyense ali ndi ufulu
opembeza. Kodi mukudziwa kuti ufulu umenewu unagwetsa mipingo ngati mboni za Yehova zimene masiku ake zidayima bwino? Tingotenga kuno ku Malawi, kumbukirani kuti chipembedzo cha mboni chinagwa 1994 atakhala pa mpando Bakiri anayima pa msonkhano pa njamba nati munthu ali ndi ufulu okwera mu mtengo akupembeza mulungu wace, ali ndi ufulu okakhala pansi pa madzi, ali ndi ufulu omapembeza mulungu ali pa njinga, ali ndi ufulu opembeza mulungu. Anamasula kuti munthu akoza kumpembeza mulungu lochovula. Mboni za Yehova zinamasuka. Lero ni mamembala achipembezo chakugwa. Onani mmene achitira ku COVID chagwa chipembezo chifukwa cha ufulu. Ufulu umene tili nawo ndi udindo wathu wa ife a Kristo, kuti ufulu usaphwanye kapena usalowe mkati mwa malire achipembezo cha Mulungu. Chifukwa chake Mulungu poyitana Mose kuchilangali choyakachi sana musiye kumpasa ufulu wakuti mpaminga pano mpamyala pano abwere ndi sapato. Anamuza kuti vula sapato. Kodi sapato imene amanena ndi iti? Chiphunziso chikhalidwe chimada chitenga kwa zaka 40 ali pansi pa Farao. Zosonkhanisa zimene iye anasonkhanisa mmutu mwake mkapembezedwe kake kwa zaka 40 ali mnyumba ya Farao. Mwachidule ndi udindo wathu kuvulisa sapato ngati chimenecho chili chilangali chimene mahule achiona kuti abwere adzaone chikuyaka nchani pachali chichano. Mmene akubwera atatenga zosonkhanisa za mkazi wa dama. Ife ntchito yathu ndi kuchinjiriza choonadi. Olemba buku la Chipangano Chatsopano akuti pewani onekedwa achimo. Ndibwereze ndinati dama ndi sexual signs, zizindikiro za chigololo zimene zinali kuoneka nkavalidwe atazisonkhanisa Jezebelo. Kuti tilola kuti amene watikhale nawo limodzi pa dzina la ufulu? Kodi tiphwanya malamulo a Mulungu chifukwa cha ufulu? Kodi tikhala mu msonkhano wa ziwanda chifukwa cha ufulu? Ambuye angotithandiza okondedwa. Ine ndilibe kuthekera ngati munthu ongochitira umboni olamula kuti tulukani nchali chimo. Koma ndayika mawu amene Mulungu andituma pakati pa dziko lapansi kuti kuunika ndi kusankha kukhala kwa munthu. Ambuye alemekezeke.